Bonsoir, bienvenue sur cette vidéo où nous allons faire une petite infusion de corosol. Je ne prétends pas vous apprendre à faire une infusion, mais j'aimerais attirer votre attention sur quelques petits détails. La première des choses, nous avons ici devant nous deux types de feuilles de corosol. Un type déshydraté et un autre séché. Je vous laisse deviner lequel est lequel. Allez, je ne vais pas vous faire attendre beaucoup plus longtemps que ça et je vais vous montrer rapidement ce qui a été séché traditionnellement que vous venez de voir donc, et ce qui a été déshydraté, c'est-à-dire mis dans un dispositif à température constante pour pouvoir conserver les éléments. Voilà ce que je viens de soulever. Donc, vous avez ces deux feuilles que vous pouvez utiliser pour faire une infusion. Comment est-ce que vous faites? Vous prenez 4 à 5 feuilles que vous mettez dans un verre et vous ajoutez de l'eau bouillante. Il faut que l'eau soit bouillante, vraiment. Nous allons revenir sur la question de l'eau bouillante dans quelques instants et vous saurez pour quelle raison est-ce que il est important d'avoir l'eau bouillante pour faire l'infusion des feuilles de corosolier. Donc pour couper court à tout ceci, permettez-moi de vous dire que les feuilles de corosolier ont certaines vertus qui ne sont pas des moindres et que nous allons explorer à l'instant. Entre autres vertus, elles permettent de lutter contre la toux, contre la bronchite, contre le diabète, contre l'insomnie et contre le stress, entre autres. Si vous faites infuser quelques feuilles comme on vient de le faire, vous pourrez avoir un sommeil paisible et naturel sans somnifères. Vous ferez aussi de la prévention des différents cancers qui touchent les êtres humains que nous sommes. Si vous souhaitez les feuilles de corosolier, faites-en une infusion ou une décoction. Les feuilles déshydratées sont meilleures ou les feuilles fraîches sont meilleures pour pouvoir faire cette décoction que vous voulez. À défaut de tout ça, vous pouvez utiliser les feuilles que vous trouvez, qu'elles soient séchées ou pas. Mais j'aimerais attirer votre attention sur une chose. Ne consommez pas les feuilles directement sans les avoir passées par l'eau bouillante. Ne prenez pas la poudre des feuilles ou bien ne les prenez pas en gélule parce que ces éléments sont toxiques et cette toxicité n'est éliminée que par le passage par l'eau bouillante ou le traitement par l'eau bouillante. Donc, comme vous aurez pu le constater, il n'est pas opportun de boire ces feuilles sans les avoir préalablement préparées, sans les avoir préalablement passées à l'eau bouillante. Donc, c'est le propos de cette vidéo. La vidéo n'a pas d'autre intérêt que d'attirer votre attention sur cet état de choses. Donc, prochainement, d'un côté, de l'eau bouillante, de l'autre, les feuilles de corosolier. Pas de poudre de feuilles dans un smoothie ou dans autre chose. Non, pas de poudre de feuilles de corosolier en gélule ou en comprimé non plus. Mais si cela provient d'un laboratoire certifié et tout, peut-être que vous pouvez vous le permettre. Mais faites attention. J'espère que vous tiendrez compte de cette mise en garde et que à l'avenir, l'eau bouillante, c'est chaud, hein? Je dois vite reposer ça. L'eau bouillante sera votre allié pour tirer le meilleur des feuilles de corosolier et avoir une meilleure santé en faisant de la nature votre allié. Merci beaucoup pour votre attention. Aidez-nous à partager cette vidéo et revenez rapidement pour voir d'autres vidéos qui parlent de traitement naturel. Bye.